bertemu lagi dengan Reyhana Uria Rahma. Jadi aku pengen bikin roti guys. Dan ya aku mau bikin rotinya. Ini dia rotinya guys. Kita taruh ini, terus seres setnya sama ini tadi ya. Ini jadi endingnya guys. Seres ini kesukaan aku favorit. Kita buka harus rencana kayak gini. Roti ditaruh di sini. Kan kita kan mau ini susunya. Buka. Susu coklat. Itu di sini. Taruh di atas. Wow, enak banget guys. Malah diliatin. Jangan mau bikin roti aku. Roti yang kelebihan ini enak kali lah. Apa aja enak. Ayo deh. Oke guys, udah jadi kayak gini guys. Jadi kita taruh balik. Kita taruh di sini gantian wadah temennya. Kamu kayak giniin, terus seres. Enak banget seres. Pakai sendok aja ya. Lupa aku. Soalnya aku lagi habis megang kucing. Ini guys sendoknya. Wow, bagus banget. Ntar ya Cek. Ntar. Gajah jangan. Ya itu kan jadi kelebihan aku. Gajah mau. Apa? Suka guys dia. Terus. Taruh dulu ya sarasnya. Salah. Rotinya dulu. Oh ya guys. Jadi kayak gini guys. Gak apa-apa ya. Maaf gak kelihatan. Jangan. Tengah aja aku udah selesai. Tinggal beresin ini ya. Tapi susah. Apa taruhnya? Ntar lihat guys. Aku mau taruh ininya dulu. Susah kali lah ini. Jangan. Susah kali lah ini. Pakai piring aja kali ya. Sayang aja lah. Sayang taruh ya. Oke guys, kita makan roti. Enak guys.
Oke deh, kalian cobain aja, enak kok. Ntar abis ini kita mau ngapain? Bentar. Enak kali. Aku bikin gede dari roti, guys. Enak. Kucingnya bingung. Wah, kapan tuh? Dia ada tulisan nggak tahu silang, terus kayak ada apa tehnya gitu lah. Oh. Bunga. Oke ya, aku udahan dulu ya. Jangan lupa subscribe, comment, and share ya. Bye.